Maya paabak po kaya kayungan. Bilang balayan na may tipon para kaniting kapag masusyan. Pakisabi mi po na isulod yun pong masalese in kaya kayong face mask hanggang mayarya po imisa at agkatan la po reng malda na makyabe tamo pong makibat karendalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pong salamat. Ing magmisa tamo po, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Kilagyan ng poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod ng Diyos, at ing sala ng Banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Good morning po kaya kayungan. Good morning po, Among. And a Happy New Year po kaya kayungan. Happy New Year po. Igritala po rin kasiping tamo. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year po. Happy New Year. Happy New Year. In mumunang aldo ning bayong banwa, mitagulaling ya po para king kaya katamang induing Birhen Maria, solemnidad ng Maria, Indo ning Diyos.
the motherhood of Mary. Mary is the mother of God because Jesus is God who became man. Keng Griego po Theotokos ngara. Every life, every beginning starts at birth. And birth never happens without a mother. Nga kaya katamo pong Katoliko, importantiya ing Birhen Maria. Without Mary, there is no Jesus. Pero, ing kaya katamong induing Birhen Maria, maging mawulagaya, uli na ning kayang anak, Jesus. Nya importantiya po ing ima lan antimurin king bietamu. Antimurin po ing mumunangaldo ning bayong banwa, itagulaling niya para king World Day for Peace, kapayapan. Uling Jesus, ya po ing prinsipe ning kapayapan, magdalayang kapayapan, mabilugayato. Nya bayo tayo sundoy ting kakatamong pamagdawon king sakripisyo ning Santa Misa, si siyanta pamuping kakatamong kasalanan, ing kakatamong kakulangan king biye, manyabad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, ipagkalubme ke kami king banwang iti ing metong abayong puso at ing metong abayong espiritu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Hesu Kristo, ipayabot mong king banwang iti, mibiyabiya kami agpang karingkekang amano. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, king banwang iti, tayran mo king munye panawon keka, at karing kapatad mi. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ipahintulot mong sunlagya ing lupa mo kaya kami o Ginom, at akamtan mi ing kapayapan ing kekang kapatawaran. Tayran mo kaming papunta king biye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sasambanda ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, paulining kekang ligaya. Kristo bugtong ng anak ning igpa. Ginong Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yato. Kang makalukluking wananing
pa. Kapanuin panalangin. In excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Purihin kang mabuting banal, ikang bukod imo, ikang bukod ng katas-katasan, Yesu Cristo. Kaguming Espiritu, banal, ing ligaya ng Diyos Imo. Amen. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa igpami, ing mo naming gawan kaniting bayong banwa, ing mitipon kami ban pasalamatan da ka, kambenang Maria, pagmulalan mi ing pangabait ning kekanganak, at kaya bering pastol, sa samban miya at papasyaging lugod may kaya. Kapamilatan ding panalangin ing induning Diyos, katman mo kami karingke kang kanuanan, at pagkaluban meng kapayapan ingke kaming yato, kingaldo ngeni, at kaya kabanan iting bayong banwa. Itiyadwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, pamabibi at magari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Pamamasang ibat, king libruding bilang. Nga naning Ginoo kang Moises, sabyan mo kang Aaron, at karing anak ng lalaki, king iniya ing sabyanda, na ing babyereng bendisyon, karing memalen na ning Israel. Panwanan ako sana ning Ginoo at ingatan. Aslagan ako sana ning Ginoo, king ganakana, at maging malam yo kaya kayo. Manano na sanang lingapa na kayo ning Ginoo, at pagkalubanan kapayapan. Makanyandeng sambitan ing lagyuko karing memalen na ning Israel, at panwanan kula. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos.
O Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kesana king lupa mong malam. Ban ing meto sikluban, abalo na ing kekang kaburyan at ing pagkalub mong kaligtasan. Bustan mo lang bansa, tumula at dalit masaya, uling alang pamangabiran, ingkekang kayatulan, karing sablang balayan at kekalang patnubayan. Manano na sanang ding tao, O Diyos, ika ing karelang puryan, ika sana ing puryana, ning meto sikluban, pepanwana na katamungan ning Diyos, sana igalang det pitakutan, no ka rin man. Wala nakatamo sana ning Diyos king lunos na. Wala nakatamo sana ning Diyos muli ning lunos na. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Galacia. Inyang miras na ing mitultong panahon, tinubod nening Diyos ing kayang anak. Mibaytya king metong ababay, at mibibiyeya lalam ning upaya ning batas darin Hudyo. Banalang at busan, detang at tsuking sakop na ning batas, ban malyari tamong maging anak ning Diyos. Anting katunayan, king ikayupin anak na kayo. Tinubod ning Diyos ing espiritu na ning kayang anak, karing puso tamo. Ing espiritong mamaus masikan, tatang, kanakong tatang, uli na niti, anak na kayo ning Diyos, na kayo alipan. At nung ning Diyos, gawa na kayong anak na, ibiyen na ke kayo ing sablang mga intulid, karing kayang anak. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Alleluia.
Kanitang minuna, migsalita in Diyos, karengke katamong piponpunan, kapamilatan din propeta. Ngeni, magsalita kaya katamo, kapamilitan ning kayang anak. Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ding pastul, may malagwalang meko, at atagpuan dala rin Maria, ampuan hi Jose, at ikit ding bingot, makakeraya, king lalabangan. Panakit da ring pastul, king bingot, belitara karela ing sinabi na ning anghel tungkol kayam, at ding sablang may karandam, king balita da ring pastul, mi pamulalalang emonano. Mi tanam lareting bagay king pamisip ng Maria at mi bule-bule tungkol kareti. Mi balik laking marangle ring pastul. Kambenaning kapurian king Diyos ulining sablang dimdamda ampon ikit. Makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Kalabas na ning paruminggo inyang miras na lang, miras na ingaldo masirkumsisyon niya ing bingot, pemalagyuan deng Jesus. Ing lagyong binya na kaya ning anghel, bayuya pa mi pangagli. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Pasibayo po, good morning kaya kayangan. Kasanting na po nabengi kabang mapupupo siya ing 2022 at yukeng pisamban at antimurin kabang panayan niya po ing bayong banwa sa saganan niya at yutamo king pisamban keti king pisamban maragul ing pekpeka sentro na ning kakatamang selebrasyon yapin Kristo ing mibait at alapagligtas tamo. Lawen niyo po Paskong pangabait, malapit siya king bayong banwa. Ing bingot mi bait siya, Jesus mi bait siya, ating bayong banwa mi bait siya na naman. Pareho pong pangabait niya, importante ya po pasibayo pigunaman ing Paskong pangabait. God, ing Diyos, meging tawiyang kalupatamo, subaliking pamikasala. Invisible God was made visible. May akakit at yuking eternity, heaven, kaibat nanita tinipaya kete king yatu, king time. Nganapin po uling kaluguran na katam ng Diyos. What is love without time? And what is time without love? Because God loves us. May bait siya keng panahon. Inabaya na katamo. Inyapin mayaw siyang Emmanuel, God
is with us. Potang lulugod ka, kailangan natin kang panahon king kaluguran mo. Nanoy tang lugod nung alakang time. Nya pining long distance relationship neng bisan po masisira po tangalalang time. Nya po, nya yung Diyos kalawot na ngenitini payo. Mekiya gumyakya katamo, meging tao ya mibay siya. Pero eya po tini pa, kalupan ng Superman, susulapoy ang maragul neng tambing. Mibay siya king metong pamilya. Burina pong sabihan ngeni, burina ng Diyos tamo, mibay siya karing ganaganang pamilya keti king yatu. O ba't birya na pong mibay king metong pamilya? Malyari naman ti pa maragulyang tambing, malyari na pong gawa nito. O ba't mibay siya king pamilya? Uling burina, mibay siya karing ganaganang pamilya. Amen. Nya panikwanan niyo po ing Diyos si Jesus, ang mibait king Bethlehem, mibait siya karing pamilyayo. Mibait siya karing balang pamilya. Uling ini po ing mibait Jesus, Jesus, ing buri ng sabyan ng lagyong Jesus, the one who saves, Savior, iya pong magligtas kaya katamo. Iyang magligtas, inyapin, kailangan dinantamo pong panahon iti. Dinantang panahon may bait siya, at etaya po kakalingwan. Potang lawen me kalupada po rening dening magpastol ding pastol, pintalan dalang, at ikid de Maria isan Jose ang popa ing bingot. Pe parangalan tayong bingot, dapat ngeni, potang lawan me po yung Sagrada Pamilya, akit miya na naman imana at San Jose. Nya ngeni ngaldo iti mumunang ngaldo ning bayong banwa, parangalan tayo, the Mother of Jesus, the Mother of God, the greatest of all mothers, Mary, the Mother of God. Ngara po rin nga Katoliko, o batawsan niyang Mother of God, ta Gadjay Mary. Ngara po, kini po niya pinbinyede the oldest, the highest, the greatest title of Mary. Yapin po in the Mother of God. Indo ning Diyos, Theotokos, keng Griego, ing papakin na po ning Santa Iglesia keni yapin, ing anak abait na Diyos ya. Eya po may kamaling Santa Iglesia, ne? Botang sabihan ng the Mother of God, uling ing anak na Diyos ya. Halimbawa po, ako bilang pari, at sumoy mako keni sisimbayon, nanong sabihan daw, o yan ing ima ning pare, eneman pare mako. The Mother us, na sinabing, I will make man in my own image and likeness. Sinabi na, let us from the beginning at yun po Jesus. Niya kasanting na yung Diyos, tinipayo ling kaluguran na katamo. Ngayon pong Imama Mary, iya ingin duning Diyos, iya ing tinango nakagliya at mga nakya, meto ngayanak alalaki at pamalagwan ng Jesus. Iya po yung minunang diling disipulo ng Jesus. The first disciple of Jesus was his own mother, mekirandam niya at tinanguya. And Mary was so obedient to her son. The disciple, ne po, yung minunang diling disipulo na, in katunayan, inyang sabihan ng Mama Mary, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to thy word.
Ketang penanditay tanyang sinabi na, yes, fiat, Jesus, ing Diyos, tinipani, kingkayang sepupunan. Tinipani, kingkayang sepupunan. Nyapin po'y Mama Mary, yung mumunang diling tabernakulo. At intang tabernakulo kenila po bibirireng ostya Jesus. Pero yung mumunang diling tabernakulo, yapin, Maria. At emo po ita, yaing meminto mapaminto, who is my mother? Who are my brothers and sisters? My mother and my brothers and sisters are those, o hindi po, pakiramdaman tayo, ilaretang makirandam at tutupad king kaburianan igpaku. Mama Mary, ing depatana po yapin ing kaburianan ing Diyos igpa, ing kaburianan ing kayang anak, from birth to the crucifixion and death of Jesus, ene pulikwan. At ako po yung kapaniwalang ko, agyang pangalayo keng Biblia, neng misan ding kapatadtangya katoliko, ila maniwala, minunayang diling pepakit Jesus inyang subliyang miye, kangimana, o batalay keng kutkutan, uling sinubliyang mebi Jesus, at pintalan ni Mana. Iyam mo munang pepakit kang Maria Magdalena, minunayang pepakit kang Imana, uling penabiline po kang San Juan, at delane king Jesus, at karin menatiliam. O yan po, Mary, the greatest of all mothers, the greatest mother here on earth, yung mapalad dili, uling indune ng Jesus, indune ng Diyos. Nabingi po, medyo pakiramdaman tala ring magsadya, ngakupin na bingi at karakaldang may manyaling mabilog, deng prutas, ang popang lusis, papakbong, detang torotot, no karakaldeng magtindaket o ling miglakad ko, deng alwa, karsirora data, pong takap, deng alwa, busina nong busina, mange, o inipun, Jesus, He came to save us. Swerte la ring mabilog, sasaganan tayong bayong banwa ka ring mabilog, o nung lawen talat, mabilog, baryala pong kureta, o buriyo ring mabilog, barya, akburi ko detang papil. Pero, lawen niyo po, Jesus, our Savior, maging nung mapalad ka, retang mikwalta ka karetang mabilog, o ba't ding magtinda pisasalido po? Sana'y dano pisasali. O ba't pa misalida lo? Nganapin Father Jasper. Siyempre po, superstitious belief. Superstition. Detang pandak lulundag la. Hanggang ini pandak la pamurin. Tatabiro ka no ring evil spirits. Kem pakbong-pakbong. Metong yamo po yung makatabi ka ring evil, kareng demonyo, Jesus. Aliwa po yung kange. Apo? So yung mabilog. O yan, dinanda ko pong teksto na bengi, binyeke yung teksto. Nino ing malyaring munye masanting abye kaya katamo, ding prutas amabilog, hanggang ating kapin mabilog, nakaman magobra. So ini po nga na, king Old Testament, first book of Samuel, chapter 2, verses 6 to 7. Pakiramdaman tayo po nung nino'y makaibye, kaunlaran, masanting apamibibye, nga na, ingino, yung kakwaking bye, at babye-bye,
malyari na katang paten, at malyari na katamong biyayan. Malyari na kang gawan kalulo, malyari na kang gawan mabandi, malyari na kang ibaba, malyari na kang itas. Ulitan kaya po ining buri kong sabyan kaya kayo, in Diyos, malyari na kang gawan kalulo, in Diyos, malyari na kang gawan mabandi. Sano yung makabiyapiban dyan? In prutas o in Diyos? In Diyos. Nya kailangan, sisimbata mo po, manalig ta kingapong Ginoo, magtiwala ta mo kingapong Ginoo, kay ba't nanita magobrata mo. Huwag yan pang salvan mo nga den trak-trak ka prutas sa mabidog, nung yan nakaman magobra, nung yan kakikimot. Ala pa mo rin po. So ining makaibiye, masanting nga biye, kaunlaran, yapin, ingapong Ginoo. Nya pasalamatan tayong Diyos, parala po, pero retang matsura, etano susundo. Kasanting na po yung Kapampangan lawenye, ken Tagalog, bagong taon, ken Kapampangan, bayong banwa. Banwa? Kasanting na po, in Diyos delani banwa kaya katamo. Bagong taon, lako may en, bagong tao. Kailangan maging bagong tao tayo. This is, after all, the essence of Christmas and New Year. God does not lose hope in us, and God wants us to start anew. Happy New Year, Happy New Life, Happy New Beginning, Happy New Hope, another chance, another year for us. God loves us all, and Mama Mary loves us all. Amen. Amen. Ipasiyag tamo pa yung kakatamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, King Diyos. King Diyos, ipang mayupayang tutu, lila ng kimbanwat tiyato, at kang Yesu Kristo, anak ng bugtong aginutam. Pengagliking upayan ng Espiritu Santo, may bayit ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayan Poncio Pilato, may pako king krus, mete at may kutkut. Tinipaya ka ring mete, king kalungaldo, sinubliyang mebye, pepagtas siya banwa, makaluklukwa na ng Diyos, sigpang mayupayan tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka rin mabye ang pong may ngamate. Sasalpan tayo king Espiritu Santo, kay Santa Iglesia Katolika, kimpami sa Makdi Santo, kimpamang tawad na rin kasalanan, kimpangasublirang mebye ding mete, at kimbye alanganga. Amen. Manalangin tamo kingig pa, baniting bayong banwa, gawa nakatang metong abayong lelangan at balayan. Manano na sa nanginginduning Diyos, so panakatamo king kakatang pamanalangin, nga tamong manalangin at sumabi, Gino, panwanan mo kengan. Gino, panwanan mo kengan. Para karindakal ng masampat apinandit ng banwang iti, para kindakal lakaya panlub at kapatawaran, para king labis-labis sa ganaka at migit pang kapibabatan, mitmong tiwalatang manalangin taking Ginoo. Gino, panwalan mo kengan. Para king mitmong tagumpe, pamapayapa, para king masanting apamirakayanan, king kaunlaran, para king obra, karingalang kapanintunan, at para king migit pang makataong kabilyan, ding talapag-obra, manalangin taking Ginoo. Gino, panwanan mo kengan. Para king pali, ning lugod karing pibale-bale tamo, at lugal para karing kaya katamong anak, para king dakal akagalangan king biye, at migit pang pamangambili kaniti, para king alang sagkul, apamaglakbe, manalangin taking Ginoo.
Ginoo, panuanan mo kengan. para kintetagan at espiritu ning pamagsakripisyo, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan, gawan bayong bage at meto nga diwa ning legwan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panuanan mo kengan. Para karing taong kawangis ng Maria, mapakumbaba at masuyo, para karing indong alanglingat, magmalasakit, at para karetang kapilanman, emi kay anak, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panuanan mo kengan. Para karing pamilya at karing mailig magdili-dili, para karing sundalos at talapamayapa, para karing pamuntok at talasuyo, para karing mga biyasa at karing karaniwan at tao, manalangin taking Ginoo. Ginoo, panuanan mo kengan. Ngeni po adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, panuanan mo kengan. Pangaditayan na naman po ing kakatamong Pope Emeritus Benedict XVI ay naus na naning Diyos, King Kayariana, King Ligaya Banwa. O malugod na Diyos, katman me ing banwang iti, King kekang lugod at ganaka, ibuklat me ing paintungol ke kami, ban ayarapan mi ang alang takot, mipnong tetagan at kasalpantayanan, kapanaligan at lugod. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin tamu kapatad baiting kakatamong dawon, matanggapi arapaning Diyos, igpang mayupaing totoo. Tanggapanes sa ning Ginoo iting daon karenggamat mo. King ikakpuri at ikalgay ning kayan lagyo. King kaya katamag kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ay igpami, pagmasyan mi kaniting panawon ing umpisaning kaya kaming kaligtasan. Kaniting kapiesta ng Maria, ingin duning Diyos, adwan mi kinging kekeng kaligtasan, miras king kayang katuparan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimo, Iyat na yoring pusoyo. makayat nano King Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan ka rin. O igpa Diyos kingalanang at lubos mayupaya. Kapamilataning metong ang makapagmulala at ipasabing misteryo, ingwan a Birhen Maria, kikline ing bugtong mong anak, at delane king dalisya ng sepupunan, ing Ginoo ning banwa. Ya ayalang aki kilalang lalaki, meging metong yang indu, ya ameng anak, menatili ang Birhen. Nanupintula kayang ing adwa mong susug, ingadwa mong susun akalam, mipnuyang kapagmulalan, king kayang pangayindong Birhen, at mipnong tula, king pamibait na, king mengabus. Ulinita kang bedaring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiya kapurian keka, at ngaming magkanta. Tunay kapin banal o igpa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin king upaya ng Espiritu mo, ban para kaya kami magawalang katawan at daya ning Ginuming Kristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasune at binyene karingke ang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo.
Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, at minumko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ammibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Kristo ding tangya at tatangya pa, ing Virgen Maria, ibayin niya. Ing Kristo ding tangya at tatangya pa, Maranatha, Amen, tatangya pa. inyang ining kaganakan biyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye ating kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan buban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoy yato, bamiganap ya king lugod, kambenang Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ading sablang diakono, ading mabilog a balayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepayinawan at manenaying subling miye, at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluhan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya bening nuan a Birhen Maria induning Diyos, kambenang San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kambenat kaya, igpang mayupaing totoo, kagum ning banal Espiritu, pupurian lakat parangalan, manggaman king alanangga. Amen, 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 Abe-abe, mikakapatad, metong nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayo po yung panalangin na tiro na ning ginuta mo.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulo. Parati kaming mikabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo, kaya kaming talapanghabos. Uling kekaing karyan, ating kayo hayan, ating ligaya, manggaman, king alanangga. O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalik din kaya kaming kasalanan, nonelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempo ang bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibi at mag-ari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan. Kapayapan po, kapayapan po, kapayapan po, kapayapan. Ani Ginotang Jesucristo, ing makaibi tune kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunan ing kordero. Ino, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat igkasmi ingamano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Para king organisadong pamakinabang, tukyan lareng CGC o Aserets nung nokarintamo maglinya. Baydahan niya pa rin po
at wala na pong sasabing amen. Salamat po.
Manalangin tamo. Ginom Diyos, malugudaig pa, binyame ka kami kaniting banal Eucharistia, ing anak mong Jesus, bilang kayantabi miking kang dalan ning kapayapan, at Mariang induna bilang pialimbawanan mi king kasalpantayanan. Bustan maging kang grasya, king banwang iti, maging maigit masikan king kaming kainan at pansariling kaburian. Panwanan mo kami at bustan mong di Jesus at Maria, agyaganda kami, baning sablang sabyan mit dapat, monya kapurian keka, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklo kayo po sabli. Pasibayo po, ngening mo munang aldo ning bayang banwa, at hinta mo pong second collection. Deta mo pong bisan puwata may gisano rin ayuda yung. So reta mo pong bisang mamye para king pisamban maragul, ngeni pong bandang second or third week, magumpisa na po yung obra king kilog. So, ditakla pa mo po rin kaya katamong pondo, mangailangan tapa pong takala pondo. So, iti po muntaya keng restoration and maintenance program ning Pisamban Maragul. Ing kaya katamo pong misa ngening Aldo Domingo at Bayong Banwa, 7 a.m. Yapi na po ini, kay Batutuki, 8:30 a.m., 10 a.m., itapunggat pa na po ng Gangbengi, 2 p.m., 3:30 p.m., 5 p.m., ang po pa pong 6:30 p.m. Chapel Masses, 7 a.m. San Nicolas Chapel, 7 a.m. San Vicente Chapel, at 9 a.m. San Pablo Chapel. Karen pong regular Masses tamo, ketigeng Pisamban Maragul, Monday to Saturday, 6:30 a.m., at nin pong Merkulis at hintamong misanggat panapon, 5:30 ninggat panapon. No masses in chapels on January 7 and 8, Saturday and Sunday. Ulitan ko po lang misa kareng barangay keng January 7 na pong 8, Saturday and Sunday. Uling atin tamong Paris outing Fiesta Committee, then pong Mika Paris outing. Second batch na po ini, last year, retang first batch, ngayon po second batch. Then Fiesta Committee 2022, lectors and commentators, and Paris Pastoral Council officers, and Chapel Pastoral Council officers on January 7. Makota mo po alas 10 ning abak. Deta pong ating saken, malyari gamitan tala, uling malawot po yung kakatamong outing. Malawot, keta mo pong pandan, ketya, king pandan, niya malawot siya. Deta pong ating saken, manyaketa mo, agnan-agnan pumunta ka rin alas 10 ning abak. So burimia pong pasalamatan ni Sister Dory, ken pong Ladies of Charity, karelaya po itang resort, paparam niya po kaya katam. Kaibat fundraising sale at the patio, may gisan po yung ingaslam, suka, inyang simbambengi, ngeni po ati na naman suka, mamisali keng suka para keng pisamban. Uling kulang lapureng pondo tamon mamisali keng aslam, buru, ginuko, bangkanita rugumi ka pondo tamo. So yan po magapil kami karetang atin pa niyo po. Sumawag tamo keng pisamban, dakalya pa po obreng pisamban tamo keng kilog. So kaya kayongan po, dakala salamat, isunduyo po yung kaya kayong pamanyimba, nang tinakalimang ko mo nga ako sana kaya kayo, Merry Christmas nga ako sa kaya kayo. Sigurado pong mating mag-react ba, may labas na yung Pasko nga ra.
Ing literal meaning na po ng Christmas, Christ at Mass. Kristo king misa. Whenever we celebrate the Holy Eucharist, it is Christmas. Buri nang sabihin ng Diyos, nakatamo po likwan, kaya nakatamo, nga na Emmanuel, God is with us. At sinabi ng Jesus, I will be with you till the end of time. I will never abandon you. I will never forsake you because I love you. O yan po yung Diyos tamo. Nyas tong Domingo, sisimba tamo po, mo neng birthday, po neng mag-birthday tamo. So kaya kayo man po, dakala-dakala salamat. Talakad tamo po para king tauling bendisyon. Ingino manatiliya kaya kayo, At kaya ka ante mo rin. idukuyo ring buntukyo para king masusing bendisyon. Ing balang mayap akalam manibatan king igpaning sala. Manano na sanang ipagkalub na kaya kayo, ing kayang grasya at sablang kanwanan. At ikabos na kayo king sablang kaligaligan kaya kabaning bayong banwa. Amen. Amen. Pagkaluban ako sanang matibe kasalpantayanan, alang kupas a kapanaligan at lugod, ang manatili manggaman king kapilanman. Amen. Panwanan ako sana ning sablayong aldo at dapat king kayang kapayapan, pakiramdaman din kayang panalangin, at tayra na kayo papunta king alananggang biye at ligaya. Amen. Bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at din kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon ne, umetana king kapayapan, Salamat. at Happy New Year po kaya kayo nga. Salamat King Diyos. Iba'y tinginutamo, migalit minalikteya, ulit sa kamot tumula, kinganakambon ning banwa, ikakalugod na sana, pamit walang malang panaran, at akong magyeta mo, inugod na yung paltutuan kamo. Bayong pangatawang enibrayan, wanipeta mo min pamatunan. Dapat tamo'y ayapan, ipeta mo tanggang yata sa plalan. Mi bait kay ginutamo, mi galek mi dalikmeya, ulit sa tamo tumula, kinganakambon ning banwa, mi kakalugod na sana, pamit walang panaran.